Tulông kamoe lé droeneuh. Jinoe kamoe meulakée teurimong gaséh barô that-that bak droeneuh nyang ka lheueh neubi keu kamoe, nyang ka lheueh neutulông. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sore hari ini, kita akan mengunjungi Dusun Kampung Meurah untuk membagikan paket sembako dan juga sejumlah uang kepada mereka fakir miskin yang membutuhkan. Mari kita ikuti sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa Taala yang telah memberi kita kesehatan serta kekuatan sehingga dapat berkumpul bak meunasah Kampung Meurah, bak seupôt uroe nyoe. Selawat serta dengan salam mari geutanyoe sama-sama sanjung sajikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umatnya daripada zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah bak saat sekarang. Alhamdulillah, ibu-ibu, terima kasih ulôn ucapkan kepada Kak Jas yang telah berpartisipasi membantu untuk mengumpulkan ibu-ibu dalam hal nyoe untuk menyampaikan zakeuet gob. Nyoe na Hero Aceh. Hero Aceh mungkin lawét nyoe lôn turi lewat kapai, kaju tuléh aneuk yatim, khusus aneuk yatim. Jadi nyoe lôn buka saboh teuk untuk fakir miskin kaum duafa. Jadi untuk mengenai aneuk-aneuk yatim nyang luwa Aceh mungkin akan di bawah naungan Hero Aceh. Dan alhamdulillah, nyang lôn serahkan bak droeneuh uroe nyoe adalah na kheueh zakeuet dari hamba Allah na di Malaysia dan juga nyang na di Indonesia. Jadi awaknyan mungkin ka dititip bak Hero, alhamdulillah dipercayakan Hero Aceh nyoe untuk menyalurkan zakat-zakat. Insya Allah nyoe program Hero nyoe akan kita salurkan kepada seluruh kecamatan Baitussalam. Cuma nyoe tanyoe lôn awak kaju, dusun tanyoe, setiap dusun meuteumé di 30 boh paket. Rahim. Assalamualaikum, Bapak Koordinator nyang ka lheueh tulông kamoe lé droeneuh. Jinoe kamoe meulakée teurimong gaséh barô that-that bak droeneuh nyang ka lheueh neubi keu kamoe, nyang ka lheueh neutulông kamoe gasien-gasien nyoe. Koordinator. Pak Koordinator, man hak kamoe memang hana lom tameungieng mata, tapi kamoe ka meuteurimong nyang dari droeneuh ka lheueh meuteurimong lé kamoe inoe, Pak Koordinator. Ha, man kamoe nyoe lôn hana lôn teupeu peugah seulaku lôn warga di inoe di Gampông Meurah nyoe, ka lheueh meusapat kamoe mandum ngon soe nan droeneuh? Ngon Salman. Ngon Bang Sarman nyoe ka lheueh geuba lé keunoe keu kamoe. Lôn lakée teurimong gaséh barô that-that. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Salman telah membagikan bantuan untuk kami ini. Hero Aceh. Hero Aceh. Terima kasih besar-besar. Semoga Allah lah yang membalas semua yang udah diberikan kepada kami ini semua. Deungon bismillah nyang maha gaséh, inoe ngon idéh deungoe beurata, yatim lôn kisah udép that keudéh, wali Ubông ôn óh ujeuen tireng, hana soe gaséh aneuk.